Mufa beni nti Mufa. pahi Afa Sayiti beni. Okay, Afa Sayiti. Eh, o Oh, beni. okay. Ni eh, o yuli maa Said, Former eh, voice man. eh, vice president Okay. maa ŋuna. Oh, O gba okay. o gba nyɛla ŋun beni. So yi ban suli m-bala maa. Eh, eh, ban be committee maa ni m-bala. Ah, ban be committee maa m-bala. Eh. Ka lala niriba anu ŋɔ ka a yi ni bana n-su a Eh, ban suli maa. Eh, so bani bani n-ku suli, bani Eh, nyɛla ban ku binshɛɣu. suli, eh, ban ku yihi ti binshɛɣu kam. Oh, okay. Five member committee. So banam diri liɣiri kpɛhira di puuni bee ŋun lee jɛndi diri liɣiri niŋdi puuni? Niŋdi award scheme maa. Eh, lala five member committee maa n-ku sponsor awards maa. Bana n-tɔhira? Eh, ti ni tɔhira. M bi gbaai. Eh, lala na ku nyɛli. Because ti ka sponsor. Okay. Eh, maa mi award scheme maa mi chɛ maa di malila yaɣa yaɣa. So di ka ŋun bɔŋɔ n diri liɣiri niŋda. Okay. Mufa ni tooi niŋ party shɛli ka Fatawu niŋ party shɛli ka Okay. Afa Sayuti niŋ party shɛli bee ka n gba niŋ party shɛli. So di lee nyɛla kamani at the end of the day income yi ti kana Eh. yi ʒiini bi pirigiri bee wula ka yi Eh, niŋda? definitely mali an ku yɛn nyɛli. Ka sokam deei pɛpɛpɛ. Inta, eh, di bee niŋ pɛpɛpɛ. Ah, oh. Income yi ti Because kana. a yɛn ni so bi gari o kpee di puuni. Income yi ti Income yi ti kana yaa. Eh. Eh, bɛ yɛn ŋmahila kootu maa eh, according to sokam din yɛn siɣi o shɛm zaŋ kpa o kpaŋmaŋ ni daa yina din ni shɛm. Lala. And ti ni niŋdi li shɛm, income yi ti kana, we make sure ka maa mi eh, productions beni ni din yɛn mali yɛlli kam zali. So income yi ti kana di di maandila laasabu la a mali zani mini binyɛri shɛŋa din nyɛ lapses mini sabi shɛŋa ti ni di ka di yo n-naai. Ɛhɛn ka ti nya ti gba ni yɛn niŋ deal with ti internal affairs shɛm. And ti lan tɛhiri katiŋ maa in case sponsorship maa di kuli nyɛla din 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 ka di kana bee ka di bi kana. Ɛhɛn so di yi ti bi kanna ti gba bi zaɣisi ka Northern Movie Awards in future ka ti ku mali ti ban zani hali so yi bi sponsor ti gba ka ti gba zaa hali di pa shɛli ka so gba ni ti mali hali media nim ni ti mali awards ka bɛ ni ti gba sponsor ba ka Okay, ni yɛn maa ni nyɛ shɛli Burma dona bɛ taba taba yi we do. That's fine. Because Bɛ gba ansa ka bɔri because maa yɛ. No, maa mi aba aba jɛndi tooi wuhi ti ŋun suli. No, like ma binyɛra bɛni la. Five member committee. Companies yaɣaya la ka ne ya di ka ŋun suli. Di Actually, the ma CEO. Eh, di ma di ma la chairman but like di kuni yɛ joint. Chairman ŋɔ nyɛ CEO ŋun kpali ŋɔ. No, like Anthony nyɛ binshaɣu chairman ka bi kpali. Okay, yeah, sure. Eh, kama eh eh di mali binshaɣu eh an kpala an to mali initiative of Ayo radio station. Maybe ka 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 di baŋsim bee binshɛɣu Yeah, so din yaɣaya. Okay, that's fine. That's fine. All right, so scheme ma the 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 other edition more. Is it first, second, third? Third more. Oh, okay. Third more. First year mara nyɛla yuun dini m-bala? 2021 ka daa 2021. Okay, ya polo ka daa niŋ? That's all ka daa niŋ. That's all. Bonobo ki daa ti after winners maa ni daa di naai? First year maa daa nyɛla almost all categories maa daa deela plaque ni plasma TV. Oh, okay. Daa ka tira. So kam daa dee plasma TV? So kam 10 categories maa zaa daa ka daa niŋ. Okay. So second year maa second edition kana. Ka eh, most popular actor maa di eh, ŋun daa yi lɛntira. Ka ti mali five other winners ka bi deei Sony Link eh, dash five nim maa. Okay. Ka naan che eh, third winners maa ban gba pahi maa ka bi lan deei last prize maa bi ni daa deei shɛli from plasma and the plaque maa ban ban kam daa pahi maa laa ka bi daa niŋ. That's fine. That's fine. All right, so third edition m-bɔŋɔ yuun ŋɔ change din ni dini n-daa nyɛ di kpɛna ti scheme maa puuni. I'm comparing it against last year then maa second edition. N tiɛha yuun ŋɔ changes kuli nyɛmi kamani a yi kara to the first maa second maa changes daa nyɛla ti ni daa kpɛhi moto nim mini loori n dini maa ka di changes daa lahi nyɛ kamani eh, number of categories n daa lahi increase and maybe binshaɣu changes shɛŋa n ku tooi boli changes kamani a yi niŋ bini ŋɔ yuuni ŋɔ maybe next year ki ka kamani ki promo eh, bimbo ki niŋli pahi bee ki upgrade the side maa biɛla so din nima yiya ŋɔ maa mi n tiɛha the same changes n nyɛla din na ku biɛni din ku lahi nyɛ changes nyɛmi we move from tin daa ti eh, five motorbikes maa to nine. Oh, okay, nine motorbikes. Ne, ka, So nine different categories. Categories, yeah, motorbike. Win motorbike. Okay, last So, year, mommy, five. Five n daa nyɛ ni din daa niŋ ka most popular actor diri loori maa. Yiya ŋɔ di niŋ ka most popular actor maa Overall actor ka bi shifti loori maa because Last year maa overall daa beni bee? Daa kani. Oh, okay. Overall daa kani. So Okay. di mi n-nyɛ biggest maa, so di shiftiri mi n-chaŋ ni maa n-tiɛha changes shɛŋa din Ka most popular ŋɔ ka o pa di bo yuuni ŋɔ? Most popular maa mi like moto ka o yɛn ti. Oh, moto. Lala. Okay. Moto ka o yɛn ti. That's Mi fine. to tiɛha niriba bɛ shɛba yɛn ni downgrade la lala category maa bee ka downgrade n-nyɛli. Okay. Ti tirila prizes ŋɔ doli categories maa yaa. So ti ni daa start maa as the upcoming bee ti ni grow yiri maa. A yuli first edition maa, most popular daa ka dinni. Biggest award dini daa nyɛla lead role mini irin promising stars. So ka popular ti kana as ti ni chani maa. So hali next coming, if ti mali category shɛli ka di niŋ bigger than overall, compulsory nyɛla ni ti lahi shifti bini maa gba zaa chaŋ ni. But ka di nyɛmi ti bi downgrade la laa dini maa. Actually, di nyɛla Northern Movie Awards. Movie kpaŋmaŋ pina ka ti na ni ti ti ti. Like ka loori nim ka ti na ni ti ti kɔhi bee ti yimina ni ti ti kɔhi moto nima. Just something to spice up the scheme maa, maybe ni niriba per se about awards, because a yi kana North ŋɔ, reality shows n daŋ awards na. So far as reality shows ni daŋ na ka chani with prizes maa. So ka di che ka like ka kali mi n-nyɛli di pala di ku zaya compulsory ni awards yi niŋdi a pina ku tooi karim. So di dolila yinim ni be environment shɛli maa, yin yɛn spice shɛm to match yi salo shɛba ban be nimaani maa. So tinim gba ni ku decide ni ti zaŋ binshɛɣu spice li. That's fine. Ŋɔni maa di ŋuna ni neesim na ku nyɛli, ti na bi kpe discussion. Lala n-nyɛli, n nyɛli la. N ku bɔri ni a neei A na ku saɣiri, a na yaa ku saɣiri ka a biɛla Man ku saɣi, man ka yɛtɔɣa. A yaa ku saɣiri ka a biɛla m polo maa. Man ka yɛtɔɣa yɛli, but ti zaa daa kana, I mean, the official launching maa ni, and then we were happy how yi yirina shɛm. Ni ba bamla yili maa n-ti a yi yibina ŋuna di ka doubt. We love la unity in between you maa. Ba yira yira na contemplate mi ni di tooi niŋ ka yi ti loori nima ayi. What happened ka di ti kpalinla loori yini ka yi yɛli? Okay, din yɛtɔɣa di ka bɛ like try yulimi ka di ŋmani di malila weight. Lala. Ni di lahi ti ti because ti yɛn ti loori nima ayi maa di daa kpalinla, di daa ŋmanila di kpalimi ka awards maa ŋmanila like ti ti tɛndimi to a car selling company bee example n kanna, so din chɛ ka ti yihili maa nyɛmi like weight shɛli din di yɛn ʒi n-ti ti bini maa na, kamani loori dibaayi be din ni, like competition, like most popular maa ni overall maa, di saha difference bi kana nimaani. Second, Loori dibaayi bɛ di overall ŋɔ ni popular ŋɔ, difference bi kana kamani wula? Kamani yaa ma loori maa ti zaŋ li mi spice ni di markiri the biggest performer of the year. Lala bini maa, so niriba ayi tooi deei loori, like ti nyami ka di ŋmani di bi chaŋ, amaa tinim maŋmaŋ suhuyubu Naawuni yi di yɛn niŋ ti ni bɔri shɛm bee ti yiko ni di yɛn niŋ ti ni bɔri shɛm, hali all scheme maa, scheme maa zaa ti di bi zaɣisi ka sokam n-zaŋ loori kuli. But ka ni yɛli shɛli ŋɔ n-nyɛ the very good reason. The very good reason is ti kaatila ti coat according to the size. Ka a nyami ka lala dini maa impact pressure. That's because maybe in due time ti chaŋ ha tooni ka ni ti tooi niŋli fine. But try yɛlli mi hali din chɛ ka try bi confirm li ka yi di ni tooi niŋ ka ti nya ka di tiri ti weight ka ti yɛn niŋ ti na ku chɛli li fo bini ŋɔ maa. Naawuni yi zooi ti pahi nimaani lala bini maa gba zaa dini maa n tooi pahi na di zuɣu. That's fine. A kana ti lahi n-ti a di mini yi ku tiri loori yini maa zaa sabila niriba bahi lihi mi ka di ŋmani kamani ka din di tu. Maami, you said ije weight daa beni. Din yɛn pahiya weight shɛli daa beni. And secondly, di daa lihi ka di ŋmani kamani di tiɛha ŋmanila loorinima ka yi kɔhiri or something like that. But yes, to shɛba ku bahi lihiri ka di ŋmani kamani loori maa tabu maa, yes, di tirili possibility the hype you guys wanted maa. But di ŋmanila kamani di sɔŋsim n zaŋ ti nyaŋ actor ŋɔ ni di timsim dii bi zooi pam. I understand it. Ni di ŋmanila kamani there are so many luɣ shɛŋa polo yin naan tooi tabi sɔŋ ba ka di niŋ ba anfaani ka support bi career more than just time daa ŋuni m-bɔŋɔ n zaŋ loori maa zaŋ buɣili o ka goli nyaaŋa ka kpam nyɛ yɛltɔɣa. You understand? What do you have for to address lala particular Kama kama an yuli. An yɛla ŋuna. Kama n na bi nyɛli n nyɛli so kama an yɛli kama din dina n tooi doli so shɛli kama so shɛŋa like how bin bo n dina niŋ better, kama maybe suggestion ni bɛni bin bo n dina niŋ better than giving laa performer ŋɔ maa a car. Okay. So tin ʒiya saha shɛli ŋɔ, I am not speaking for you. No, I know. Man bɔhiri mi. Exactly. Salo mi consent. Because salo consent. So tin ʒiya saha shɛli ŋɔ, maybe zaasa kum nima ni bɔrila ti to dobi ŋɔ maa na industry maa zuɣu. A baŋ la bo. Ka n dihi tabili ni kamani din niŋ a nyaɣisim pam. A nya ka ti to dobi ŋɔ na actor ka o tooi rule the shoulders with some of the international actor nima. Either movie shɛli ka o nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn ŋmaai, a baŋ la bo, ka yi tooi support o ka o ŋmaai li n-ti li quality shɛli din bɔra ka tooi promote li nationally or internationally, because man mina zaasa ni saɣi ti kamani din dee yɛn nyɛ story, yi mali story line nim maa, bɛ ti bɔhiya boli tahili ka yi bi tooi n shooter to that particular level of tin lihiri tuuri shɛba maa, i yɛrimi ni sɔŋsim ka ni finance ka duhiri loori nima. Thank you. Aha, so an yɛli shɛm ŋɔ maa, ti malila movie financing ka naan chɛ personal financing. Kama tin tiri loori ŋɔ maa, loori maa din maŋmaŋ kama di yi nyɛ Ibu n ʒi kpɛ ŋɔ na n nyɛ the best person no answer question ŋɔ maa very fast. O yɛn yɛli from ŋun maŋmaŋ o yaa ni loori maa ni tooi din tooi chances shɛŋa. So like the package pun nyɛ example o na yɛla. Din yaɣaya kama three kama advert, kama advert, kama ya din tooi tooi kama light shɛli n chɛ ka like bɔyi nyɛ performer, bɔyi nyɛ a tuma yi pa shows, commercials, naɣila movies n ti a tuma maa ni. So loori maa ni daa kani i daa pun bi niŋdi Thank you. commercials. O niŋda an yɛri shɛli ŋɔ, a gba ni yɛri shɛli ŋɔ, loori maa ni bi kana ti actor mi bɛ a gba di yɛm ni ti improve, like about ti improve it. So loori ŋɔ ni kana maa, like loori ŋɔ din pun nyɛ awards ka ti tira at the end of it ka tooi loori ni di ku kpaŋ so yiŋɔ kama African community ti fit in binshaɣu kama industry wise, kama ti ʒiya ŋɔ i mali loori n tuma ni di tibigiri ma ka tiri ma ni bɔhi hali n na mi n nyɛli kama hali i radio presenter severally mi so n ku diri fiya bee saba kama ka i chani tuma bɔbu bee kama hali jingles i tooi chani shɛli polo gba ka a ku nyɛla ka di o ya ni o bɔrila loori ni o ʒili chaŋ ni, amaa din yɛn present o viɛnyɛlinga. So ka ti nya fine ti tuma maa di daanfaani di pam dolimi a yi chaŋ ŋun yɛn taali maa sani with like laa presentation. So kaman kpɛŋŋo a yi chaŋ ti bɔri ni a niŋ commercial, a appear yiri shɛm nimaani, so packaging maa a baŋ a package shɛli a yɛn ʒina maa yɛn wuhi bin yɛn taali, but without loori maa a yi chaŋ a ni niŋ teaser maa bee a ni niŋ commercial maa tooi viɛnyɛlinga di ko yɛn yimina dini n yɛn chɛ ka a nyɛ ka niriba pam nyari ti yaa ka ti be TV ni bee ka ti be films ni ka bi ŋmani ti maŋa. But don't you think maybe tuma ŋɔ maa Secondary tuma maa ŋɔ n yɛn zooya la tuma maa yaa ka i bi invest niŋ din ni. Thank you. Ti invest ra tin la tini invest ma a nyɛ Tollywood bee industry ini investment n nyɛmi yɛn investment niŋ equalities ni ka producers kana ti use ya. A mi a baŋ ni yɛri shɛm ŋɔ bee ka ti nim like an yɛli ni ti support industry in a way of movie ŋmaabu mini binyɛra maa dini ka n yɛri maa tin spice awards ŋɔ chaŋ shɛm maa, like yɛ dini yɛn chɛ ka producers gba ka bi gba zaa rate ti in a percentage ka bi do. How? Thank you. The face an yɛri shɛli ŋɔ n baŋ an kuri shɛli bɛ yɛ kpɛŋ ŋɔ. Man mi mi ni kuri shɛli. Ni yɛ tin kuri shɛli yaa kama di buku ni mini din doya shɛm ka di ŋmani ti dini ŋɔ dii bi taali bɛ n yɛla ni ti niŋdili mi doli yaa ti nyɛ ti maŋ ka ti be tingbani shɛli ni ŋɔ Tamale Northern Region kpɛŋ ŋɔ ti mali percent shɛli about ti ni maŋmaŋ a baŋ ni zaa. So laa bin ŋɔ maa gba zaa nyɛmi kama producers n su quality movies ŋmaabu. Yi mali ba? A nyɛ tin bɔri shɛli maa bo. Yi mali ba? I'm asking a question. Tin kaba, tin kaba in a way, tin kaba kpɛ maa, tin kaba kpɛ maa. Ban nyɛ producers maa, bi bi nyɛ ti up to bin bɔri ni bi nyɛ ti shɛm. So don't you think bringing them first of all would have been the best? Yeah. Putting that one aside. We are all in Ghana. A nyɛ bringing them maa, they won't come. So Unless if they the won't mama come, on lift the them best up. way to do is to start sharing cars Tena- for them to come. Eh, this car, eh, a bi wum ya shɛm maa. N pun pilim yaa, ya ti scheme maa, ya ti bi kɔhiri loori maa. We are not sharing cars, we are not sharing motorbikes. Okay. Eh, ti zaŋla motorbikes maa yaa, Eh. eh, ni loori maa, eh, ni ti nyɛ ti ni bɔri shɛli from niriba outside. N yɛla yaa, ya per se, perception of people, reality shows daŋla awards na. Okay. A baŋ shɛli ka niriba perception of eh, tim ya zaɣanim attention bee zaɣanim zanimi fɔŋ ŋɔ. Tɛha n che ka a baŋ ni n pun yaa yi first edition maa, ti daa kuli niŋ li mi ka binshɛɣu ka Yeah, di ni. sure. Hali there is a place, a A place. yɛn ni binshɛɣu daa beni ni yira No, like, eh, like Tractor Plus, no watch maa, it was low, a baŋ ni shɛŋa. So, ka niriba bi chana ka ti nyari questions maa from niriba. Okay. So, ba mi n be sambani maa, so yi ka ti zaŋ la hours vote mi ya ti. O yɛn bɔhiri ya ni bɔɣa bi zaŋ zali. Ka explain this is this one ŋɔ bela di ko ka che ka o mali reality shows n tiri example. So now ka ti pa ti ya okay, these people out there, they are illiterate about the bini ŋɔ maa. Why then ma Ivori pun yɛn dimi, Isa Sande pun yɛn dila category ŋɔ maa? Yes. Then let's put something on top to catch sambani nim la attention, because ban ni mi ban Hali ni ti bɛn pahi binshɛɣu gba ka a niŋ li bɛ o. Ban yi ti nyɛ, ban yi ti nyɛ ka niriba zaandi hours bee ban yi ti nyɛ ka laa binyɛra be nimaani, dini n-tiri attention. A yɛla And ŋɔ trust me, wuhirimi kamani yaa, and trust me, yimaŋmaŋ mi ni Jaha nyɛ- kamani ka loori ka maa loori ŋɔ ka ti di- kɔhira, di- ka dini nyɛ kamani ti ka loori maa Naɣ zuɣu ka n-di dina, tu ni n-di tu ni ti niŋ li. Bɛn salo ban zuɣu Salo ti maa, tabili. salo maa, tiɛha sɔŋ. Then the you don't even know what you are doing. We know, nyam aya maa ni naari shɛli. N bɔri ni a nyɛ binshɛɣu. Dabili. Ka A doli ti mi from first edition, second and third. A yɛn yɛli di yɛlimaŋli. First edition la, the second and third ŋɔ maa, a ni kpahim maa bɔ yi chɛ ka di, bɔ yi tahi niriba yɛri di yɛltɔɣa ni. Because first maa, di daa kuli nyɛla solo. Is it just about, Ka I mean, second maa, listen, n ka na, listen. attention. N doli ya mi yaa. Ni doli ya, niya shɛli yi zaŋ leei yila yiini niŋdi ti taba ni nyɛla how to better the industry. The industry. You understand? Yeah. And I'm not sure you better the industry by niriba yɛri yi yɛltɔɣa. To. A baŋ la. Kpɛŋɔ. Because ti ʒiya saha shɛli Kpɛŋɔ. maa yɛli maa na ku Kpɛŋɔ. wuhirimi kamani yaa. Kpɛŋɔ. Yin na achieve binshɛɣu ku nyɛla kamani niriba yɛri yi Eh, yɛltɔɣa. kpɛŋɔ, a bɔ, listen, kpɛŋɔ, a bɔri bɛ a je. The betterment Shee of bi the yɛri yi industry. yɛltɔɣa. Listen, we do movies for people. Mari nyɛla a bi daa yɛri yi yɛltɔɣa, good or bad. Ka bi yɛri Eh, ai, din niŋ ŋuna, pɔhim zuɣu bee sarati dina yɛltɔɣa ka a yɛri ŋɔ. La. But din nyɛ, kamani yaa, ni yɛri yɛltɔɣa shɛli, n di tirila example shɛli kana. A doli ti, a daa kana first maa, n doli ti social media, n nyɛ second maa, ni third maa, ka nyɛ din upgrade about niriba ni yɛri di yɛltɔɣa shɛm. Ka naan che, a lahi nyɛ award schemes. Frankly, man bi nyɛ upgrade man. Don chɛya. A lahi nyɛ award schemes din pili, din pili n kanna, ka di yɛla yaa di gba n daa pili first, bɛ daa yɛrila di yɛltɔɣa. Second ka bɛ ti bi yɛra. Third ka bɛ ti bi yɛra. A ti yɛn nya ka shɛba yaa ni bɛ yaa yaɣi awards ŋɔ hali mini tahirili. Ka di yɛla ka shɛli o yɛli ni o yaa yaɣi maa Naawuni zuɣu o per se, o like o mental per se ku nyɛmi yaa binshɛɣu ka di ni. That's fine. A yɛli ma shɛm. So So, now, it's just a tricky bɛ yɛri, bɛ yɛri yɛltɔɣa ŋɔ ka yi na ku bɔra. Bɛ doli na, bɛ yɛli yɛltɔɣa n doli yɛla ka bɛ ti nyɛ work movie nima. Din ŋuna yi bi kpe Ɛhɛ, a so, yɛli so ŋɔ ya, to, a ni ku yɛri to, shɛli to maa. n yɛli ka awards maa la yɛn che, a ni yɛli angle shɛli maa. Awards scheme maa malila standard. So, Yi awards mali standard. What's your standard? Award, n kana. Award scheme maa ni daa kani maa. Like, a daa kuli nyɛmi ka Salman bee a bɔri maa. N na ku bɔrila yi Ka bɛ ku standard. chaŋ ti ku, ni yɛli standard a. What's your standard? Ti nominate Ai, now award scheme maa malila standard. Dini n-nyɛ din standard shɛli a yɛn ŋmaai movie ka bɛ nominate a. Explain them little bit. Quality. From quality, From quality a, general maa yuli ku nyɛmi a quality shɛli a yɛn ŋmaai movie ka bɛ nominate. What's a quality movie? Thank you. Yeah. Quality movie chanimi ka ʒiri yɛla dibaa shɛm. Bɛ ni yɛli binshɛɣu, a yi ku yɛn zaŋ one word quality ni a define quality movie, like the picture should be up to standard. Picture, that is so. Example, it should be up to standard. The sound should be up to standard. Okay. The directing should be up to standard. So kama a yɛn yuli movie, ka di yɛli bɔra paai shɛm. Laa n-nyɛ, Saha di zaa daa pun ka industry ŋɔ, bɛ daa bi niŋ li. Binshɛɣu ku tooi beni ka bɛ bi niŋdi li. La. Bɛ niŋda, bɛ ti nya ka di neediri upgradement bee kama yaa ka ti bi paai up to niriba maa ni bɔrili shɛm. Aba n da mini yɛlli movies ŋɔ a ti ŋmahira films ŋɔ a din yina but achievement maa bɛ achieve because ti bi niŋdili tiri standard maa niriba maa ma. To amaa a ni saɣi ti ma kamani a clear example that people bin yɛri sambani ni nyɛ kamani ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ni movie biɛri di zooya pam di baabam la yuma ata shɛli yin pili yi daa wuɣisi maa zaŋ na ni zuŋɔ I'm coming. I'm saying this because naa yɛn compare yi li n chaŋ ti kpuɣi kamani legend nim maa, veterans nim maa bɛn daa tiriti sinii shɛŋa ni bɛ sinii nima di daa mali lihibu gari yi dina ŋɔ. Ni nim pa kpɛriti mi. Saha ŋɔ mi ka yi pa tiri loori nima ka believe ni dini n-chɛ ka quality beni. When people are ka niriba zaŋsim yiri di. Ni yɛri upgrade shɛli maa yaa, you know we have we have class of people. Di zuɣu ka yɛn ti bɔri ni ti upgrade maa ti class nim maa ti class nim ŋɔ din ka ni ko n yɛli ka a naan ya ti class nim ŋɔ ŋmanila bi chaŋla a step ahead of the industry maa. Ti class nim maa bini nyɛ ban Ti class kamani this time ban yuuni movies. A nyɛ eh ban ya ban ya thank you. Eh kamani ina ban ʒiya kamani hali ni zuŋɔ eh ti mali ninkuri so ka o kanna ti ʒi shee pam bee kamani n taali example a ku tooi yɛli ni development bi kana Bollywood industry ni. Actually ni development bi kana Nollywood. But nyam a year of like 40s, 50s ninsala. A nyam ka o zaŋ Indian movie pa bee Hollywood ka ni kai pumpɔŋɔ nim maa a bi kula n-ʒi. Ka ŋun ʒiya ni Shaka nim n-nyɛ li. Meanwhile a zaŋ Shaka maa chaŋ ti pa nyɛ ŋun ʒi this generation maa. A zaŋ Shaka maa ŋun yi pa chaŋ ti pa. A yi jɛmi kamani they are doing well. Bɛ effects mini bɛ binshɛɣu kam ni bɛ binshɛɣu kam bela down. Down. But eh ya Down. now so kan ya so ya so lan ba jango maa mi ŋun yi ka ti yuli pumpɔŋɔ bahu bali Di nim saha shɛli yin pa mali N kanna. Q7 nima. Eh so ani yi yuli ba Star 20 nim ani maa yuli ani movie nim. and that is wrong chaŋ ka ti chaŋ ka ti nyɛhila a pɛsɛ maa Oh yeah. chaŋ ka ti nyɛhila a Eh, pɛsɛ maa to. high high technology ala din tooi ŋmaa movie. Yeah, sure. Yes, so Eh. you know, yin ya de pɛsɛ of Eh. an gbub a Tinim Kenya, there's a guy hali a yi bɔra PNG, like hali ka bi yaɣi Hassan. ni Mark, Mark Angel, eh, ni eh, dollars. Bi yusira iPhones niŋdi bi comedy maa. Depend, eh, even Sabino, so depend n kanna. Comedy dim. Eh, eh, it's film, it's film, it's film. Mina ni fo ya, di noo nyɛli. Listen, You you, sure? what do you call what do you call a movie? No, you sure? A movie should start Ah. like a movie should have. Chanzala di N kanna chanzala aya maa Okay, sɔŋ to ka to a laba. sɔŋ, okay. Movie maa tum ni di mali piligu Okay. ni dɔni bi shee. La. Di zaa Zaa ku bala. Hali di nyɛ Ma binshɛɣu kam pun malila piligu. Thank you. So in in rate Din niŋ waa ka wula ka mali piligu Kpɛŋɔ bahi. kpɛŋɔ Asimina daa ku lahi yɛra the difference between comedians mini ban nyɛ movie actors. So ni bɔri ni na aya shɛli maa nyɛba Okay. majority of complaints maa to be frank a yɛn yɛli doli adalci ban yɛri ni work movies biɛni mini bini maa bi nyɛla yɛ bi niŋla a step ahead technology ti ni biɛɣu kam di chanimi so I compare from visuals mini acting maa mini binshaɣu kam eh bin chaŋ a step ahead maa n chɛ ka bin yɛra but di nyɛla yɛlimaŋli ka a yɛn dola nyaangi maa a ni daa nyɛ like less age people like a ni daa a age ni a be bini a ni daa understanding industry mini technology shɛm ka yuuni lala film kura maa ka feeliri shɛm so a yɛn nyɛmi kamani a tinim like a yi pa yuuni li this time maa a ni di bɔri ni a nya ti shɛli ka a na bi nya ti but di yi nyɛ performance Naawuni zuɣu ni kamani binshɛɣu kam maabu ni performance we are doing something but n bi zaɣisi ya ti bi ka ti ka problem ti need upgradement but a ni daa yuuni li saha shɛli maa technology n-chɛ ka a nya kamani a ni daa mali feel shɛli maa a ni tooi ku ʒiya nti teei 10 years feel ka ti bi saɣinda din ŋmanimi bɛ ni yɛri maa yaa ni yɛri maa a yi niŋdi analysis a ni nya ban yɛri li maa. That's fine. Very well. Chaŋ labirari. Ka Hassan, o ni kpɛ o. Aba, ma ma daŋ shɛli. Chaŋ labira piaru. Ka wula ka a niŋ late? Mila problem maa ya. Aha. Eh, Amir ya bari tumina a daŋ na bee wula? N malila shikuru ka kana. Ŋɔ man daa pun kana la n ti puhiri o kpe. Aba, Ibu kari. No, no, time jiri, ba tira ku yeli ba. Oh, okay. That's fine. Ka yi zonzo gili. Naawuni gafara. M bɔri ni ti kana ti nya nya, you know, n ku bɔri ni ti piligi li, m bi bɔri ni ti kpahi yaɣi luɣ shɛli polo. Pumpɔŋɔ nyin teekim ti tuui ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, what a movie should entails before ka di naan nyɛ nomination. N ŋme ti n ŋme ŋɔ pahi ti na di zuɣu, dini n-nyɛ kamani yi year review din nyɛ shɛm. Movie shɛli din din simdi bee din ni tooi qualify n-nyɛ nomination yi daa awards ŋɔ maa puuni ni din tu ni di yina space bee saha shɛli. A gbaai li. That's fine. N ni zaŋ paɣaba din kani maa ti kpɛŋ la Naawuni na ka di wum nambu ka galisi. Ŋun larigi ti alaafee shɛli ka ti laɣim kpɛŋɔ maa. That's fine. Lala n-nyɛ li ka yi suhu banim ban be ashibiti ni, ban be yinsi hali ni ban be tiŋkpansi. O larigim ba alaafee din mali.